Shiga hpe hkam madat nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Ya teng kaw nna 2022 ning December shata 6 ya shana lu la da shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Ya ten na lu na shiga ni gaw, Hpakan ginra Sengtawng Myen Hpyen Gumshem balik dap drone bawm hte gasat hkrum ai majaw, balik dap magam gun nkau si hkala hkrum ai lam nga ai. Dingsing lapran tsang jawng kaw jawng gawk n law ai majaw, mayak manghkang byin hkrum nga ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng Mungdan Shang Lahpyen Dap KIA masat 9 dap ba masat 6 dap dung ginra Sengtawng mare na Myen Hpyen Gumshem balik dap hpe December 6 ya jahpawt hkying 8 manit 40 aten daram hta KIA hpyen hpung ni drone hte bawm sa jahkrat gasat ai lam nga ai. KIA hpyen hpung ni sa jahkrat ai drone bawm gaw balik dap wang kaw wa hkrat kapaw ai re majaw, marai langai si sum nna, marai manga hkala hkrum ai lam nga ai hpe mung sagawn chye lu ai. Dai balik dap ni gaw Myen Hpyen Gumshem dap ni a lagaw lata tai ya nna, bungli galaw ya nga ai sha n-ga, shanhte hte rau lai wa sai bat laman hkan Sengtawng mare, Sabaw mare hte dai ginra mayan hkan shamu shamawt nga chyinglau ai lam ni jahkring hkring galaw nga ai re majaw, ya na zawn KIA kawn gap gasat ai lam rai na masa nga ai nga nna, ginra masha nkau tsun nga ma ai re. Hpakan ginra hta Myen Hpyen Gumshem dap hte balik dap ni pawng hpawm nna, hpyen shamu shamawt ai lam laja lana galaw ai majaw, gasat gala dingyang byin ai lam nga ai sha n-ga, lai wa sai November 22 ya shani hta mung, Sengtawng Myen Hpyen Gumshem dap hte balik dap shara lahkawng hpe KIA pawng hpawm hpyen hpung ni bawm hte sa kapaw gap gasat ai lam mung nga sai hpe chye lu ai. Lai wa sai jawng lung shaning kaw nna Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya hpaji jawng langai hku nna bai hpaw masat sharin nga ai Dingsing Pa lapran tsang jawng kaw jawng gawk n law ai majaw, jawng ma ni hpe laika sharin ai hta mayak manghkang byin hkrum nga ai re. Ya yang sharin nga ai jawng gawk ni mung dingsa mat sai hte nbung marang n shim lum ai majaw, nbung marang kaba wa yang, laika sharin jawng gawk ni hta marang kayun ai hte laika sharin ai hta myit shim lum lam n nga ai lam ni byin hkrum nga ai re hpe, jawng magam gun ni tsun ai kaw na chye lu ai. Jawng kata gaw gap la ra ai lam, gram ra ai lam ni grai ra ahkyak nga ai rai nna, ya aten jawng sharin gawk ni hta jawng gawk chyinghka n kap mat ai lam ni, jawng wang n shim lum ai lam ni a majaw, nga dumsu ni shang nna jawng gawk hkan e jahten ya ai lam ni mung nga ai lam, jawng kata na mayak manghkang hpe jawng up sara num Lazum Kai Bren ya na zawn tsun ai. Anhte dai ni tsang jahku nga jang he, KG ni gaw gara kaw nan n nga mat ai. Rai na, shama ni nga, npu gaw anhte npu gaw kum nna galaw ya hku rai nga. Rai na, tsang jahku ni hpe, dai gaw bang re, ya jawng gawk ni ma chyinghka lawm ai, ngai ma n nga ai, jawng wang ma n shim re jang she ma ni gaw, laika tawn kaw da hkrup ai ni a matu gaw shana gaw nga sha kaw ya ya re hku rai nga. Anhte sha shama ni shinggan kaw rai lam da jang shana gaw nga sha kaw sai. Dai hku ni jawng wang shim lum lam ma, grai naw ra nga ai, chyinghka, jawng gawk chyinghka, jawng wang chyinghka, zawn re, ndai nga ni wa she ntsa hku tawt ai nga ai, dan re na, shachyut dat jang gaw, ntsa hku tawt pru ma wa, shang wa jang gaw, ya sha kang-et shang wa re, dai hku ni byin ai hku rai nga, rai na, jawng wang a shim lum lam ma, yak ai, rai na, dai ning ndai jawng hpe galaw ya na, ginjaw kaw na gaw, shi na budget hkrat sai, budget gaw hkrat sai, gumhpraw n hkrat ai she n re dawng rai na, ya gaw anhte jawng gawk hte seng ai gaw, ya ndai gaw mung da hku, room gawk gaw hpa mi re, store room gaw hpa mi re, re hku yak ai hku rai nga. Jawng gawk mayak sha n-ga, jawng hta am nawng nga ai sharin shara ni nga na shara, dum nta mayak mung nga ai majaw, dinghku hte re magam gun ni hte, dinghku hte n re ai magam gun ni, jawm pawng nga ai re majaw, yak hkak ai lam ni mung, byin hkrum nga ai lam matut tsun ai. Wa sai ten gaw, anhte buga kaw, Myen asuya sara ni nga jang gaw, buga kaw dinghku jahkrat ai law rai jang, buga kaw nga mat ai nga law ai. Rai na, ndai kaw gaw n nga n mai sumtsan sara num ni, sara la ni sha nga rai jang gaw, anhte kalang dat shanglawt asuya jawng kayin la ai hte nga jang gaw, buga kaw nga ma n lu rai jang, kalang dat ya ndai gaw anhte yawng hkra marai 17 nga rai nga, jawng kawng kaw sha i, marai 17 nga rai jang gaw, namdum zawn re ni mung n gu ai, jawng sara nhku ni ma n gu ya gaw, pawng yup ai gaw, marai lahkawng lahkawng pawng yup gawk ma chyi chyi sha re ya, chyinghka ma n rawng ai hku rai nga, anhte na gawk ni gaw. Rai jang he, dai gaw e shama hkawng pawng yup ai zawn re ni, shagawk ni gaw pawng shadu sha zawn re ni, mayak nga hku rai nga, grai yak ai, nga shara gaw grai yak ai hku rai nga rai na, anhte gaw, tinang dinghku nga jang she, shada kumhpa ni ma aten dep bai n lu rai jang gaw, hkoi sha nga jang gaw, pawng shadu sha nga baw nawng masan ntsa. Dingsing Pa lapran tsang jawng hku hpaw sharin nga ai rai tim, jawng ma kanu kawa ni a hpyi shawn ai lam hte, hpaji dap kaw nna masat ya ai hte, dai ning na hpaji ladaw kaw nna nbapa lahta tsang jawng a jawng garan hku tsang jahku hpe mung hpaw sharin nga ai re hpe chye lu ai. Hpyen masa mung masa majaw pat mat ai ndai jawng ni hpe KIC a masing kata, shanglawt asuya up hkang ginra kata na, Myen asuya hpaji jawng ni hpe tinang shanglawt asuya jawng hku nna bai hpaw masat na matu hkyen shajin ai kata, 2021, 2022 jawng lung ladaw kaw nna hpaw sharin nga ai jawng rai nna, ya aten jawng lung ladaw lahkawng lang hpaw sharin nga sai re hpe mung chye lu ai. Ya aten ndai jawng hta hpaji sharin hkam la nga ai jawng ma marai 160 jan nga ai rai nna, Dingsing Ba Lapran tsang jawng a jawng garan hku nna, Dingsing Bum Lawu tsang jawng hpe mung hpaw sharin nga dingyang rai nga ai hpe mung chye lu ai.